¿Qué vamos a encontrar de nuevo en el día 8 de junio? Javier. Vamos a encontrar lo mismo del año pasado, pero renovado. Vamos a meter canciones nuevas, vamos a sorprender al público con alguna sorpresita que vamos a tener en el escenario. Y bueno, y la misma ilusión del año pasado, para que la noche sea estupendo. Perfecto. Manolo, técnicamente será como el año pasado, ¿encontraremos alguna diferencia, alguna novedad? Sí, hombre, lógicamente las propuestas cada año tienen que ser distintas, pues para que el público vea algo diferente. Entonces este año pues hemos apostado por hacer algún que otro cambio dentro de lo que es el escenario y la escenografía que queremos preparar y montar para esa noche. Va a haber cambios. Los integrantes seréis los mismos, ¿no? Isidro Isidro a la guitarra flamenca, Juan Pacheco a la batería, Javier Santiago a la guitarra eléctrica, Manuel al bajo y yo al teclado y la voz. ¿Cómo estáis viendo la aceptación que está teniendo el público, o que sobre todo esperáis que un lleno como la otra vez? Bueno, la realidad siempre, como se dice, puede superar la ficción. La verdad que el año pasado hubo una gran acogida con todo lo que fue el concierto en sí. Tuvimos dos ventas de entrada en entrada.net ese año. Y este año, pues bueno, las expectativas son iguales, aunque sí es verdad que digamos que la venta se hace más progresiva. No ha sido tan explosiva como el año pasado, pero bueno, lo que sí invitamos a la gente es que van quedando pocas y que puede ser que al final pues sigan sin haber entradas como el año pasado. ¿Cuántos temas nuevos tenéis intención de presentar aquí al público? Hay 6 temas nuevos. ¿Algún clásico? Dentro de Pero quiero que sea sorpresa. Vale. Porque son temas, bueno, sorpresa. Ya no hay muchos más temas que no hayamos cantado de Triana, porque hemos cantado casi todos, y sobre todo todas las canciones de Jesús de la Rosa, que son las que más conoce la gente. De esas 6, al menos una nos podrías adelantar, uno. No, Sí, no sí. tampoco vamos a... Cae fina la lluvia. ¿El escenario será el mismo que la vez anterior o cambiáis parte del escenario? Luces... Sí, como comentamos antes, vamos a cambiamos escenario, la posición de los músicos va a ser parecida a la del año pasado, pero cambiamos escenario, vamos a cambiar toda la escenografía de luces y habrá alguna sorpresa que no podemos ahora desvelar, para que lógicamente el público cuando llegue pues diga, joder, esto promete. Es decir, que nos dejáis así con la miel en los labios y que tengamos que ir para poder ver todas las novedades que hay. Sí, merece la pena. Casi todas las partituras las tuvisteis que hacer de nuevo, ¿no? Porque no había partituras para poder... ¿Estas 6 también te ha tocado trabajarlas Bueno, o rehacerlas o hacerlas? Estas 6 las he sacado, pero ya me ha ayudado, pues como ha sido más a la prisa, Javier Santiago, que es también profe del conservatorio, él ha sacado lo que es la parte de la guitarra eléctrica. Comentábamos antes de empezar con esta grabación, la posibilidad de que participara de alguna forma, o traer y hacer un pequeño homenaje al único componente vivo que queda, ¿no? Llevamos tiempo detrás intentando organizar ese evento. Hasta habíamos pensado traerlo el día del concierto, pero es arriesgado porque es un hombre que puede llamar mucho la atención y puede absorber toda la atención del público y se puede liar un poco la cosa. No sé si me explico. Sí, te explicas perfectamente es una de que... persona muy mediática, que todo el mundo va a perseguir para autógrafos, entonces puede desnivelar un poco la atención del público hacia nuestro espectáculo. Después del 8 de junio, ¿hay prevista alguna actuación más, alguna gala más aquí en la provincia o fuera de la provincia? Sí, seguramente. Vamos, ahora mismo lo que queremos es que salga, estamos volcados en el evento del Portón.
una vez que pase este evento, pues todo lo que salga para aprovecharlo, porque ya tenemos, no tenemos la ahora mismo estructura, nada ¿no? cerrado, pero está todo montado. Así que si sale algún concierto pues, en algún pueblo o algo, pues encantado de disfrutar de él. Manolo, en lo que es en la parte instrumental, ¿utilizáis los mismos instrumentos que utilizaba Triana en sus conciertos? Me refiero bajo, guitarras, teclados, batería. ¿Son el mismo estilo, los mismos instrumentos que ellos utilizaban? Sí, vaya, estamos además, como Javier sacó las partituras, basándonos sobre ellas, hemos intentado pues asimilar mucho los sonidos al disco. Entonces ahí se verá que realmente sonidos de teclado que son fundamentales. Javier ha sacado esa parte para que suene casi o igual que sonaba Triana en aquella época, porque son teclados que tienen esa parte de sonidos que tenía Triana. Y Javier Santiago, pues con su guitarra asimila mucho esos punteos que no estaban adulterados en delay, en reverb, ¿sabes? Eran punteos que te llevan a decir, joder, es que el sonido es el mismo. Y algo muy entre comillas, muy fiel al original, sí, te identifica mucho. Como voz, ¿te ha costado mucho el acoplar tu voz a lo que es la voz original? La voz original es incuestionablemente Muy personal, ¿no? muy personal. Yo cuando escucho a Jesús se me quita la gana de cantar, porque es que tiene una voz impresionante, tiene un estilo que yo creo que nadie puede imitar. Hay gente que tiene unos timbres de voz más cercanos a ese, pero inimitable para mí. Entonces a mí lo que me ha costado, pues sí, intento hacerlo lo mejor posible, pero siempre dentro de mi timbre. Cada persona tiene un timbre que es el tono, la altura. Las canciones están más o menos en esa altura. Hola. Y es muy difícil. Las melodías son las mismas, ¿vale? Sí. Los recortes de la melodía y eso. Ahora, el timbre es lo que... Claro, y el flamenco. ¿Qué tiempo os ha llevado el confeccionar este espectáculo? Me refiero, es decir, el buscar letras, el buscar canciones, los ensayos. ¿Qué tiempo os ha llevado? La primera vez ya estuvimos comentando, pero para esta segunda vez aquí en el Portón. Para esta segunda vez hemos ensayado menos, porque no ha hecho falta tanto. Ya dimos también un par de conciertos del año pasado y este, y tenemos el material gordo, el repertorio grande lo tenemos machacado. Aún así hemos seguido ensayando y seguimos ensayando, porque es una música muy delicada y muy personal, con muchos matices que hay que tener muy controlada, porque si no... Sois profesionales, pero no profesionales que viváis de estas galas. Es muy complicado el uniros, el poder ensayar, como tú comentabas antes, el compaginar vuestros trabajos, que todos tenéis un trabajo con estas galas. Manolo, di algo y deja de taparte, que vale que hace frío, pero tampoco es para es ponerse así. Aquí. A ver, es complicado quedar a veces, aunque sí es verdad que nosotros, aparte de otra generación de músicos, somos muy comprometidos con lo que hacemos. Entonces nosotros siempre tenemos un día en la semana donde sí nos reunimos y donde sí aportamos, y casi siempre son los fines de semana, casi siempre por nuestro trabajo, ¿no? Y es verdad que detrás hay muchas horas de ensayo que cada uno hacemos en casa, y luego lo que hacemos después, en un día, pues conjuntamos todo lo estudiado y repasamos matices, y lógicamente conjuntamos como grupo, está claro. ¿Os habéis planteado, después de este tributo a Triana, lo que hacéis también, ya vamos a mencionar también lo que nos espera de aquí a unos pocos meses, que es el de Pink Floyd? Con lo cual se nota vuestra versatilidad, que sois capaz de tocar algo tan autóctono o tan racial como es Triana, y mezclarlo con Pink Floyd. Es decir, ¿os habéis planteado un tercer salto al vacío otra vez? Bueno, al vacío no, aquí hay agua en la piscina. A ver, por ahora nada, nada. Es que no tenemos
ni de pensar. Ni de Estamos pensar. Con Pink Floyd y con Triana a tope. Entonces lo que queremos es disfrutar de esto ahora mismo y la mente en blanco para próximos proyectos, pues ya a ver cuando pase esto un poco, cuando pase el verano ya decidiremos a ver. ¿Podéis adelantar algo de lo que vamos a encontrarnos el día de Pink Floyd? Un adelanto va a ser que la mitad del grupo es nuevo, se ha renovado. Eso es un adelanto. Sí. Y el batería va a ser el batería de Triana, Juan Pacheco. Bueno, con lo cual ya tenéis el sonido de batería, ya lo tenéis asegurado que va a sonar bien. No hace mucho estaba con Manolo Rorro, con el cual de vez en cuando comparto algún café, algunos churros, y me enseñó un arma nueva que tiene, que se ha traído, una Pibi, es decir, ¿esa es la que vas a utilizar en Triana o con Triana o con Pink Floyd? Con los dos. Con los dos, al final con los dos. Sí, porque es un bajo muy versátil y un bajo que la verdad que suena cañón. Con lo que le he hecho ya es un arma de doble filo. Un arma de doble filo, a ver si te cortas. Es muy versátil, la verdad que sí. Hay otro bajo que también tengo profesional ya me he preparado buenos bajos para los dos tributos que verdaderamente se lo merecen. Tú en tu caso, tus herramientas no las cambias, tú vas con tu teclado de siempre, ¿no? Que no hay otra cosa que sea mejor que lo que tengo. No hay. Para mí no hay nada mejorable a lo que tengo. Y ya terminando este café que tenemos aquí, que Manolo ya se lanza por él, las ayudas, porque siempre se requiere para hacer una gala como esta, de la parte de cultura del ayuntamiento, ¿han sido las esperadas? ¿Cómo consideráis que os han tratado cultura aquí con el ayuntamiento? Ellos nos han apoyado desde el año pasado ya, que fueron los que anunciaron los dos nuevos conciertos que íbamos a dar este año, partiendo desde el año pasado que dijeron que podíamos hacer, que teníamos que repetir estos dos eventos, pues desde ahí sin queja ninguna. ¿Dónde se pueden conseguir las entradas? Las pocas que quedan, ¿dónde se pueden conseguir? ¿Cómo se pueden adquirir? Sí. En la plataforma por internet, mientrada.net, y en el portón, en la Y ficha del portón también se puede Es decir, comprar, que ¿no? el mismo día del concierto se podrán adquirir también. ¿Habrá alguna cantidad prevista? Sí quedan, porque las entradas están vendiendo todos los días, entonces no sabemos hasta el día 8 si quedan libres. Se pondrán a la venta las que queden. Los dos conciertos que hemos tenido ya nunca No, eso ha quedado taquilla, no ha quedado siempre taquilla. se han vendido antes. Dar las gracias, Manolo, Javier. ¿Queréis añadir algo más para vuestro público, que somos todos? Animar al público que a lo mejor Triana, quién sabe si es la última vez que vamos a tocarlo ya en el pueblo. Pink Floyd, que son dos espectáculos que cuestan mucho trabajo mover, y en el pueblo ya hemos sido bien recibidos, ¿no? Os va a costar de quitaros la mochila esta de Triana y de Pink Floyd. Manolo, ¿tú qué quieres aportar ya como remate? Pues yo quiero aportar que siempre se nos queda un poco en el tintero, pero porque entramos en otras historias, el dar las gracias a todos los que colaboráis con Dunas. Sobre todo a nivel periodístico como eres tú, y a nivel de ayuda de algún patrocinio, de alguna cosita que nos puedan preparar. Y no quiero dar nombres porque al final se me pueden quedar gente fuera, y lo importante es agradecérselo a todos ellos, y además agradecerle al pueblo de Alaurín que nos apoya en todo momento con las locuras que hacemos, que yo creo que son bonitas. Os doy las gracias a vosotros dos de los integrantes del grupo Dunas, por la amabilidad y por hacernos disfrutar con vuestros conciertos. Muchas gracias. Gracias a ti.